lihatlah ini, tapi jangan kaget. Wadaw, emang ada apa bang? Tapi sebelum lanjut, jika kamu suka makan permen, jangan lupa like dan subscribe dulu ya. Lalu kamu komen emoji permen yang kamu sukai. Oke, makasih. Jadi, saat orang-orang ini sedang menikmati waktu di kapal pesiar, tiba-tiba mereka melihat sebuah kapal pesiar lain mendekat. Pada awalnya mereka mengira kapal tersebut akan mengurangi kecepatan. Namun ketika kapal itu malah terus mendekat dengan cepat, mereka sadar akan bahaya yang mengancam dan segera berlari menyelamatkan diri. Beruntungnya tidak ada yang terluka dalam kejadian itu. Jadi,